Guys, tabuk hwnkha khe phunuknai norokno sewing machine eba ri sumani machine, selai machine. Obo jam wngkha hwnkhe bisingo khulugwi bo bai khe wash khai, bo bai khe cleanest khai, hwnkhe abo hai rok nokno khutiri nutiri jotono phunukjaknai ang. O video no nai tongkha hwnkhe norok swrwngwi mannai, jara kwtal tailor rok khai tongo hwnkha hwnkhe norokni bagwi teibo important video wngnai obo. Hwnkhe phaidi twrwk twrwk, bahai khe khulok, bahai khe wash khai jotono phunuknai nokno. Jara bahai machine subui tongnai rok norok wash khainani rwngya, 5 minute ni bisingo no norokni bagwi solution tubui phaikha ang. Norok o video no puila simi paithak jora nai tongdi, norok knowledge kaham khe no mannai. Guys, hwnkhe puila swkang o phita no khulugwi nana nango. Khulugwi paikha hwnkhe o machine no pura o jaga ni tikhlai paisinai. Hwnkhe o part no khuluknai, bisingo tamo tamo khuluk ang nokno phunuknai, jotono bumung bo sanai. Iko ahai khe tikhlai nana nango. Iko yang phunukdi cameraman, yang tikhlai. Iko main jam wngmani hwnkha hwnkhe o jaga se jam wngo do. O part o moila kwswkha hwnkhe ba moila hapkha hwnkhe, moila atkikha hwnkhe, aboni bagwino machine jam wngo. Hwnkhe iko o part ni bumung hwnkha hwnkhe race body hino, hwnkhe iko bisingo tongo kaisa, obo hwnkha hwnkhe settle, hwnkhe yang side kaisa tongo, obo hwnkha hwnkhe carrier party, hwnkhe o part no tabuk ang khuluknai. Iko yang kaisa nut tongo, yang kaisa nut tongo. O jaga ni tikhlaiwi tola o wash khainai. O duita nut khulugwi pai phano, iko o jaga ni needle hai khe bo suchi, o suchi bisingo hapjak rok tong kwrwi, abono manaio. Obo bisingo hapjak hwnkha hwnkhe o suchi rok bukhuk rok koi painai. Aboni bagwi o suchi no saka o tisai paikha hwnkhe o part no khuluk sinai tei iko. Oboni mung hwnkha hwnkhe babar settle hino, settle. Je kunu somoi romdi tak o jaga rokni kubuk hai rok wngwi thangkha hwnkhe, oborokno bugya khaiwi red rok bai ma holo. Obo jodi no bugwi thango hwnkha hwnkhe, je kunu somoio ri supkha hwnkha hwnkhe phutung rok chomani je problem wngmani, i oborok bukha hwnkha hwnkhe se phutung rok choo. Obo bugya wngwi tongkha hwnkhe kunu din phutung choglak. Iko bo khuluk rakha tei kaisa phunuknai nokno yang. Obo hwnkha hwnkhe iko o jaga part kaisa tongo patlasa, obo hwnkha hwnkhe carrier party. O carrier party bo iko buda buk bugya manaio. Obo jodi no bugwi thangkha hwnkhe pra pra wngkha hwnkhe ri supuru khutung chonai ni chonai 100%. Hwnkhe obono bugya jar khe manao, hwnkhe kunu somoi besi buksokha hwnkha hwnkhe slai ma khibiwo obono. O jaga chikon chikon screw tongo. O screw no oro kaisa, oro kaisa tongo, duita screw tongo. O duita no khulugwi iko obono ma tikhlaio. Hwnkhe phaidi poriskar khaigwna tabuk le. Iko sap khaio ta. Obo poriskar khainani besi somoi nahaiya, 10 minute, 15 minute hwnkha hwnkhe nwngo. Je kunu somoio o part no kisa sap sutra khe ma tono. Haiya hwnkha hwnkhe machine subui rok nijini mote comfortable hai khe ma tongya. Buile bo bai khe sub saimaya, ang nije hwnkha hwnkhe je kunu somoi jam hwnkha hwnkhe sub tokjakya wngo. Kaibwswk manwi tong naidi o jaga iko. Main hwnkha hwnkhe iko o jaga khutung tungsa phano jodi no atki tongo hwnkha hwnkhe machine awaj gorok wngnai tei machine kwrak wngnai. Hwnkhe aboni bagwino je kunu somoi o jaga sap sutra khe ma tono. Iko settle bai phaiyo o jaga. Pura iko kunu phak kwrwi naidi. Samai no taimani hwnkha khe lusai wngo kok kwrwi o gurinani bagwi. Iko oboni bumung hwnkha hwnkhe settle, oboni bumung hwnkha hwnkhe race body hino. Thik o jaga no poriskar khaina nango iko. I obo khe poriskar ma khaio ta. Obo khe. Iko o jaga rogo onek somoi moila rok tongo. Moila rok tongkhe ekhrigwi ma khibo. Guys, iko thok bo kisa rwi rwna nango o jaga poriskar khaina bagwi. Iko waisa plain poriskar khai paikha, aboni yagulo hwnkha hwnkhe thok rwui poriskar khaikha ta. Iko clean wngkha tabuk. Kunu moila do tong se naidi o jaga, kunu atkijak do tong kwrwi kunu phano. Iko poriskar wngkha. O jaga je kunu somoi poriskar tongkha hwnkhe machine sound bo wngya nai, machine bo norom wngnai, subu subu tongnai. Machine no twiwi norok teibo video nangkha hwnkhe ano comment khai sadi, ang norokni bagwi tubunai video. Selai romya wngmani rok, machine problem wngmani rok, tamo tamo khaina nang, abo hai rok Ang jototok simani nongno jotono share khainai ang. Race body rok le tabuk hui paikha. Tabuk hwnkha khe iko o jaga rogo kisa kisa thok ri rwnai. Norom wngnani bagwi. Sapta bo waisa le clean khaina nango hai se machine. Haiya hwnkha khe jam jam wngwi tongo. Sal brum brum jodi no machine bai gwdalwi jodi no ri subui tongo hwnkha hwnkhe machine no kisa naikani khaiwi sak sak samung bo sina nango, bahai khe poriskar khai, bahai khe wash khai, abo hai rok siya hwnkha hwnkhe subui maya. Machine no se nijini ichha khaina nangnai. Tabuk hwnkha hwnkhe o jaga fitting khaisinai ang. Obo ri paikha hwnkhe obo rwkha. Obo ma rw. Obo paikha hwnkha hwnkhe iko obo clip ma rw obo khe. O clip bai se o jaga pressure chawi tight wngnai. Iko o jaga nut kaisa tongo. Obono bo full tight rikha hwnkhe bo wng glak. Medium ni tight khe ma rinai iko. Besi loose hwnkhe bo wngya, besi tight hwnkhe bo wngya, medium o ma tono. Finally lagai paikha, abo complete hai khe. Jagao jagao kwlaikha. Taisani nut duita khulukmani omono lagaisinai janja jagao. Iko. Yang kongsa, yang kongsa. Tabuk hwnkha hwnkhe obono tight risinai. Finally, tabuk le lagai complete wngkha, tabuk hwnkha hwnkhe table o berasinai. Iko, omo khe berakha. Hwnkhe yang digini fita no ma lagaigranai. Fita bo lagai paikha, tabuk hwnkha hwnkhe nongno machine wash khai paiwi awas bo bahai wngkha wngya nongno khwna rwgranai kisa. Awas pura smooth wngkha, kaisa kisa goro goro wngwi tongmani. Obo hai kheno wash khaio machine. Ani o video no jodi norok follow khaio hwnkha hwnkhe norok aramse wash khai mannai. Daily daily no ri subui tongo hwnkhe sapta o waisa le machine no wash khai nahardi norok. Norok comfortable khe ma subnai, aram khe ma subnai, machine bo smooth wngnai.